Haia, heddi yma, da ni'n mynd i gweithio ar y cyhyrau'r breichiau. Ac eto, gyda ni David yma i helpu ni allan. Pwysau, 2-3 kg i fyny. Gorffwys, cymuned o ddŵr, rhywbryd â chi'n angen. Neu siw bod y techneg dda pob tro. Dilynwch fi, David, ti'n barod? Gweithio'r cefn y breichiau. Gwnewch ôl fi, ffwr ni. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 arall, reit i lawr, 2, da iawn, sefyll i fyny, plygu'r coesau dipyn bach, a gwasgu cyhyrau'r cefn y breichiau ar y top, 8, da iawn, 7, 6, 5, 4, 3, 2, techneg da, daliwch ati 1, da iawn. Sefyll lawr y gadar, nôl i'r dechrau. Cyfri lawr y 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, techneg da, 5, 4, 3, 2, 1, sefyll i fyny i'r ymarfer nesaf. Cofiwch i orffwys, fel da chi gweld, mae David yn cymryd diod y ddŵr fan'na. Croeso chi wneud hynna, dod nôl i fewn pan da chi'n barod. Cofiwch, it's all about you. Sef chi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y breichiau fi'n llosgi fan. 9, dwi am gorffwys o fan'na. 10, 11. Newch hynna am 20 munud adra. 2-3 gwaith yr wythnos. Bwyta'n iach, a mi gwch chi corff gwych. Da iawn. Siwch o.